Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Vielleicht sind die einigen oder anderen erstaunt, dass jetzt gleich wieder ein Video kommt. Aber ja, keine Ahnung, auch wenn mich das huere Vegas so frustriert hat, ich kann es einfach nicht lassen, zum Videos machen. Ich mache das wirklich gern und so bin ich halt auf ein gratis Windows-Produkt umgestiegen. Und natürlich, wie könnte es anders sein, ist der Movie Maker. Scheißegal, Hauptsache, ich kann die Videos ein bisschen bearbeiten und aufladen. Deswegen probieren wir das jetzt einfach mal so. Vor uns haben wir Counter-Strike Global Offensive oder CSGO. Und ja, ich habe früher eigentlich noch recht gern Counter-Strike gespielt und habe es mir vor Ewigkeiten mal gekauft, aber nie groß reingeschaut. Und das will ich jetzt eigentlich mal ja, ändern. Ich will es mal ein bisschen ausprobieren, deswegen machen wir jetzt mal zuerst das Game gegen Bots. Und ja, je nachdem, wie wir uns dann geschlagen haben, machen wir dann halt mal noch eins PvP-mäßig. Move it, move it. Flashbang. I'm getting smacked. They're down to two. We have one enemy left. Die Bombe ist da, hä? Ja, ich hab's checkt. Good job, everyone. Push, push, push. Schnauze! Boah, ist echt schwer laut, Mann. Hure laut! Going through the double doors. Grenade out. On my way. Under friendly fire. Covering the bomb. We got three left. Secure that weapon. Oh, fuck, Mann. Double doors. Get 'em all. Defuse that bomb. Hit it. Das war knapp, hä? 14 Leben. Time to earn our stories. Dum, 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 Fire dum. in the hole. They got a visual on one. Ah! That makes two left. All clear. Roger that. You got it. Ah, dicht oben! Oh mein Gott, bin ich bescheuert. Support. Roger. Ey Jungs, entschärfen die scheiß Bombe! Ah, tschüss. Jungs, da wird euch vom Lohn abgezogen. Grab your gear, let's go. Sorry. Area clear. Shit. Uah! Ah. Need help. Oh, Alter, Achtung! Alter! Let's go earn our pay. Solid copy. Incendiary! I've got movement. Oh. Oh. Two guys left. Shit. Uhuhu. Tip, tip, potato chip. We are good to go. Heli, du bisch so luut. Nö, nö, nö. Waiting here. Double doors. I need help. Do you read? I need help. Shit. Three to go. Komm. Je. Area clear. Geil, einer hat sich selber umgebracht. Need support now. Und da ist gar nicht Bombe, die ist da. Defusing the bomb. Back up, back up! Counter-terrorists win. Get ready. Free fire zone. Los, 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 los! Ich will Bewegung! Throwing grenade. Have eyes on enemy. I'm in position. They recovered the bomb. Three guys left. Grenade Oh. out. Take up the bomb. Yes. Hust. Whoa. Deploying flashbang. Kuckuck. Status. Alles clear, du. Und wo ist das hier? Meine Bombe liegt ja bei A, oder? Komm, ist nur noch 1 gegen 1. Traust dich? Nee! So peinlich! I. Stay frosty. Affirmative. Huch! I see foot mobiles. I think I heard something. Ready. We got three left. Hey, lass mir doch auch noch ein paar. You're on it. In position. Gebt mir doch auch noch ein. Ah. Okay. Correct. Grenade out. Clean kill. Three to go. Nee. Wo bist du? The bomb site is secure. Nice work. They're dead. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Let's go have some fun. Oh. Okay. Fire in the hole. Oh. Gar nicht versemmelt. Target's acquired. Nee. Three guys left. Bomb has been Tipp, tipp, potato chip. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Nettes Teil. Hä, wieso jetzt noch Ködergranate? Decoys out. Throwing grenade. Target spotted. I need help. Target spotted. I need Oh. help. Flashbang. So. Three to go. Nee. Oh. Good job, man. Good job. Ja, sie sind ja nur Bots gsi. Ja, aber ich glaube, wir sind so weit. Aber ja, ich würde sagen, bevor wir jetzt uns da in ein PvP-Match stürzen, machen wir da einen kurzen Unterbruch und ja, sehen uns dann in der nächsten Folge wieder. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und bis bald. Ciao.